Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hak itu sesuatu yang nyata, yang wujud. Itu hak. Batil itu sesuatu yang tidak apa? Wujud. Memang nggak pernah ada. Ngono niki kula peragakno. Niki kan kula nggawa apa bos? Pulpen. Apa bos ini? Iya apa jenenge? Jam. Kowe kok ora iki jam. Mas iki. Nah, ini kalau ini satu tambah satu dua. Berapa? Biasanya besok kan matematika ya. Yakin dua. Satu tambah satu 4 itu mungkin enggak? Ada. 1 ditambah 1 4 adalah sesuatu yang tidak pernah ada dan tidak pernah kembali ada. Memang dari awal enggak pernah. Podo. Ketuhanane Yesus, ketuhanane berhala, ketuhanane wit gede itu pernah ada enggak? Tidak pernah ada. Jadi disebut wa ma yubdi usul batil. Sesuatu yang batil enggak pernah terlahir, dia enggak pernah bermula, memang enggak pernah. Lho nak wonge sing yakin barang batil ono, sing yakin nak Yesus pangeran ono, sing yakin nak Lata Uzza pangeran ono, tapi barangnya enggak. Pak Mustafa ganteng ngono ta ora ben? Ono jare kan kok. Awake dhewe ora ganteng. Dari ruke ora ganteng. Wong saleh kok dendam. Dulu Mustafa iso dendam. Gayane kok saleh dino. Gayane elek era tiwo. Wis padha elek ya. Kok padha kan. Nah ini ayat favorit saya. Jadi saya itu belum pernah menakriri atau menafsiri Quran sebanyak ayat ini. Saya hafal ayat yang sejenis ini itu mungkin sampai 20 ayat. Itu saya setiap ngajar di sarang, di kajian, di Sidogiri tak ulang-ulang. Makanya kamu yang optimis terhadap kebenaran Islam. Karena batil itu tidak pernah ada. Kenyataan kalau Yesus Tuhan itu tidak pernah ada. Kenyataan kalau Lata Uzza Tuhan tidak pernah. Begitu juga kenyataan yang kamu khayalkan itu ada juga nggak pernah. Misalnya negara ini dapat rezeki min Allah, diatur oleh Allah al-mudabbir. Allah itu yang ngatur rezeki. Kalau Allah yang sudah ngatur rezeki, Allah yang paling kuat, Allah yang ngatur semuanya. Semua yang ada di dunia itu mau variasi. Ayo gantung no kesejahteraan negara kok bergantung presiden itu tahu ketemu nanti. Tobat ya, paham. Wis pokoknya dunia gak ada pengira. Soal milah ya milah sesuai istihad. Sesuai istihad. Sebenarnya orang sesuai order, paham ya sesuai istihad. Tapi kita tetap yakin al-mudabbir Allah, ar-razzaq Allah, al-fatir Allah. Sehingga yang lain itu variasi. Kayak kalau nanti sampean sing ngaji kula kan yo kathah. Tapi aku yakin al-hadi yang memberi hidayah itu Allah. Sehingga saya tidak perlu mau luhur di ngajeni wong ini kabeh sing berano. Ya sudah seperti itu. Nah, terus lalu ada orang mengatakan begini, dunia makmur itu nak sumber pangannya ada. Misalnya sumber pangan ono terus gempa apa? Mulai dari Mang Ghazali nak nyontono luwe elek men. Kowe nak ngeloni wong ayu kowe nak. Terus misalnya wong ayu kok keloni terus ono gempa. Artinya omongannya wong harus yang bener, berarti kan kalau omongan bener gini, ngeloni wong ayu enak, saat itu gak ono gempa, saat itu gak merengut, saat itu. Tapi nyatanya wong kan mau ngomong ngeloni wong ayu enak. Padahal syaratnya, kowe iso ngeloni enak pas sampai gempa, kowe iso ngeloni enak pas ngamuk. Nah, semua yang dikatakan manusia itu berpotensi tidak valid karena ngomongnya sepotong, dan yang bisa gitu hanya Allah Subhanahu. Sebab itu hakikat yang kita pilih adalah barang batil semua kecuali sesuai pilihannya Allah Subhanahu. Lha iya to, cara kowe dadi malaikat sing tukang nyatet rezeki. Roh kelakuanem ku guyu. Ndak ada malaikat yang goblok-goblokan kita, kayak malaikat tukang nyatet rezeki mbek ajal. Lah kok orang guyu piye? Misale roken ditulis, misale ben ora tenan. Misale umur saiki. Piro? 40 jen. 5 52 dong. Masa 52? Bodoh nih maksud. Kira-kira gini. Ora dendam juga.
Misalnya Mustafa itu mulai 40 tahun mergawe keras untuk hari tua. Ini bayangannya hari tua itu umur 70. Tak balen malah. Mustafa itu mergawe tenan umur 40, asumsine kayak wong kota-kota itu. Asumsine ibu hari tua umur pinten? 70. Berarti mergawe untuk berapa umur? 30 tahun. Terus malaikat bagian ajal ngerti, apa mati sesuk. Malaikat rezeki ya ngerti, wah aku sesuk pensiun, saya kan sesuk mati. Terus kamu dua niat mergawe untuk masa depan, kira-kira diguyub gak? Bocah kok goblok ngono, mati. Iya, kira-kira. Cara aku jadi tugas malaikat paling seneng malaikat bagian rezeki, ben iso ngenyek. Betapa bodohnya kita. Betapa bodohnya. Golek rezeki sing kowe ora bakal nganti hari tua. Betul ngene. Wah, anakku tak warisi akeh ben makmur. Malaikat ngerti, anak misalnya jenenge Joni, tukang ngentekno donya. Sekali bapaknya mati didol. Sing anak wedok yang ngono, sekali bapaknya mati didol. Kowe nyifati donyaku akeh ben anakku uripe makmur, ben jelakar tok anak putu. Sementara catetane malaikat kok aku anak tukang ngentekno donya. Kira-kira antarane sing mbok khayal mek kenyataan dadi lelucu gak cara malaikat? Lucu. Itulah kita ini sering menghayal sesuatu yang nggak pernah wujud. Kue nyifati dunia manfaat gua anak putu kan mesti wujud. Dan di sini kebodohan kita. Mulane awal nyifati manusia wa kana al-insanu zaluman jahula. Wis akeh dolime akeh goblok. Zaluman ora dolim biasa banget dolime, jahulan banget. Karena tadi kita sering berkhayal sesuatu yang nggak pernah nyata. Mulane nak kowe diangen-angen niku sifate angen-angen sing diridani Allah. Misale bayangno kenapa kok ngumpul donya? Ngumpul rahmate pangeran. Muni ngono. Jadi pangeran yo kena dinyang. Kenapa musuh ngumpul rahmate pangeran? Nah, kenapa ngayal kok tinggi-tinggi? Ngayal rahmate pangeran. Iku insyaallah pangeran maklumi. Mergo tapi ada muni untuk hari tua jare malaikat. Sesuk tak kletes kok koyo ana. Nah kita itu sering begitu, padahal barang batil itu nggak pernah datang. Artinya kue nganti tua itu nggak pernah. Tapi kue ngayal tua. Nah bayangkan oke lah kalau kesalahan itu kan kesalahan dalam khayal hidup, nggak apa-apa. Allah malu. Celakaan kita sering salah dalam hal tahu. Mulanya disebut lakot takot to'adinakum bantul wa'ankum makuntum tas'umun. Hubungan sesuatu yang pernah kamu khayal itu hilang semua. Karena nanti yang nyata itu hanya Allah. Misalnya ngatakan kalau ngaji tentang putih-putih, kalau fatwa, karena ini pasti benar, tidak mungkin salah, pasti benar. Kita zaman di dunia kan bayangkan kenal presiden itu enak, kenal menteri enak, kenal kiai besar enak, kenal orang tokoh enak. Oke, kalau kata enak masih benar, Allah masih maklumi. Tapi sampai yang sering bilang itu penting, kenal presiden penting banget, kenal pejabat penting banget, kenal tokoh top penting banget, kenal wong sugih penting banget. Dan kamu tidak pernah keterucut bilang sujud itu penting. Nanti setelah kamu di akhirat dipertontonkan, ternyata amal kamu yang masih hanya satu, yaitu sujud. Kenangan kamu terbaik di dunia itu kira-kira di akhirat nanti itu apa? Hanya sujud. Tidak ada malaikat keteror. Wah ini temannya Pak Presiden, harus kita hormati. Mana ada malaikat takut? Wah ini temannya Ki besar, harus kita hormati. Orang iso malaikat kok teror. Tapi nak wong sing tahu sujud itu pangeran iso apa? Malaikat iso keteror. Ini pernah sujud. Laki Allah wa huwa sajid. Ini ketemu Allah dengan status orang yang sujud. Wah itu malaikat mikir tenang. Ketika Allah mengumumkan wa abdi lakiani wa huwa sajid, ini hambaku dan bertemu saya dalam keadaan sujud. Tidak harus sujud fisik, dia hatinya orientasinya sujud. Bahkan dia nyari rezeki supaya bisa sujud. Didik anaknya dikasih uang supaya mau sujud. Didik santri supaya sujud. Ini hambaku yang berstatus itu orientasinya sujud. Wah malaikat gak akan berani. Tak jamin. Karena dia sesuai penting sing disifati Allah. Yaitu paling penting menurut Allah status hamba adalah yang sujud, wasjud waqtarib wakum ma'an sajidin wasjud robbaka wa'bud robbaka, itu status. Saya ulang. Nah status ini yang cara Allah penting. Kenangan kita di dunia sujud. Kemana aku ngekei mangan Hasan biha ya ben sujud, anak putuku tak didik ya ben sujud.
Sampai tak manja masalah finansial yo ben gelem. Bahkan kita makan supaya ben kuat. Kalau kita rentetannya begitu, maka kita berstatus sajid, orang yang orientasinya. Dan status ini yang penting. Sehingga nanti di akhirat itu dicek. Wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un. Orang yang sujudnya tidak ikhlas nanti dicek. Ketika kita kenal presiden, kenal menteri, kenal kiai besar, sombong, bangga. Pas sujud biasa-biasa, nanti ditakar sama Allah. Baru dipertontonkan ternyata sujud itu penting, relasi-relasi itu gak penting. Terus lagi mendingin. Gusti, ternyata penting sujud ya, timbang kroni-kroni. Dari pengiran, sekeliwat. Di sini kita sering salah memilih barang yang benar-benar hak dengan barang-barang yang mau gawanane laibun. Lalu saya itu pernah, ini kisah nyata yang pada diri saya. Saya itu pernah kenal seorang profesor, dia akrab sama saya. Itu saya pulang, itu nyari kiai desa sehingga nggak ada yang peduli. Terus di hati saya, ya Allah, jika saya bangga karena kenal tokoh dunia, ini supaya jadi kafarah saya. Saya kenal gus-gus besar di Sarang, di Lirboyo, di mana-mana saya kenal gus-gus besar. Tapi saya juga kenal kiai-kiai cilik, termasuk Purbani Mustafa. Supaya saya tidak sombong, saya kenal gus-gus besar itu sombong, kenal gus-gus gede. Dan kalau itu iya, saya berdosa. Tapi nak kenal Mustafa Rukan kan nggak mungkin saya sombong. Nak kangelan nih, paham gitu. Terus dititipi anak. Terus modelnya yang lah, pokoknya hasilnya. Lah itu insya Allah gajarannya gede. Ini penting tak ajarkan supaya kamu tahu mana sih yang jadi ridhani Allah. Kita ini sudah kesuwen, kejebak untuk kepentingan dunia. Makanya saya percaya, nak Rasulullah itu nabi tenan, tambah tua tambah percaya. Nabi orang nabi tenan dia. Nak nyifati sujud itu ngendikan gini sama siapa hadisnya. Wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga nanti satu sujud lebih baik timbang dunia dan isinya. Coba misalnya Anda tidak pernah sujud, kenal presiden, kenal Donald Trump, kenal relasi seluruh dunia. Kemudian kemana saja kamu pakai pesawat jet pribadi, kemana saja disambut bak seorang raja. Kemudian Anda mati, pakai status apa coba kamu ketemu pangeran. Tapi kalau kamu pernah sujud di dunia, itu cek ono harapan di sepuro pangeran karena pernah berstatus sebagai hamba, yaitu pernah apa? Jika Nabi nyifati sujud itu khairan minad dunya wa ma. Nabi pernah mengatakan kamu harus sholat kalau bisa sholat sebelum sholat subuh. Fadilahnya sholat sebelum subuh itu lebih baik dibanding dunia dan isinya. Itu nak uang koyok kue mesti rapaham, tak jamin rapaham. Maksudnya piye? Ya iman tapi rapaham. Lah saya kita paham no maksudnya Nabi. Kue kenal Ruhe, kenal Mustafa ora ono gunane, tapi nak sujud iku ono gunane. Sumber ning akhirat yo iku sing luwih apik timbang dunya sak. Ojo kok terus aku nak wis sholat sedurunge subuh terus duwe kapitalis tak kaya lah. Nah, kowe nak wis ngono iku matilah. Iku insyaallah ku swarga. Lane kan akan malaikat bacaan ayat iki. Kula nanti ngaji malam piro malam kuwi. Ahad, aku Senin. Sayyidina Umar juga gitu karena beliau adalah sahabat dekatnya Rasulullah. Dia ya persis Kanjeng Nabi. Tentu ya dengan kualitas yang berbeda. Pertama Sayyidina Umar ditusuk, yang nusuk dia itu orang Majusi, Abu Lulu al-Majusi. Dia seorang budaknya Mughirah. Pokoknya orang Majusi, namanya Abu Lulu al-Majusi. Dengerin ini. Ini bukti nak Umar itu waline pangeran tenan. Ditusuk itu darahnya keluar. Dia yakin mati. Itu pertama yang ditanyakan unik. Siapa yang membunuh saya? Ghulamul Mughirah al-Majusi. Dia adalah budaknya Mughirah, dia orang Majusi. Langsung bilang apa Umar? Alhamdulillah. Alladzi ja'ala maniyati biyadi rajulin la yasjudu laka sajdah fatuhajuni biha yaumal qiyamah. Matur nuwun Gusti, sing mateni kula tiyang sing mboten nate sujud. Sing karena sujud itu dekne iso bantah kula teng akhirat. Maksudnya begini, rungokno tenan nggih nak panjen. Ben bar iki kena sujud tenan. Ora kudu bebo khusuk, pancen asli khusuk. Dan sujud tenanan itu ora urusan penampilan, paham nggih? Ora usah pesona. Maksudnya gini, rungokno tenan. Orang yang pernah sujud sekali saja sungkem teng jenengan Gusti itu potensi masuk swarga. Kula niku izin, gampane ngene, Umar itu pendendam. Pendendam apik. Umar itu pendendam. Pendendam apik wis ulang lagi. Maksudnya dekne ra rido sing mateni dekne kok mlebu swarga wis gak ikhlas blas. Tapi nak wong niku nate sujud teng jenengan Gusti, kula nuntut iku izin. Piye-piye tau sujud teng
jenengan karena saya tidak siap mendapat pertanyaan dari Abu Umar. Wong itu tahu sujud aku kok ndakok neraka. Dia tidak siap dengan pertanyaan itu. Umar, wong itu tahu sujud sampai aku. Kok bokon aku nglebokno neraka piye tahu sujud sampai aku. Artinya dedame ora kasih nek ditakoki pengiran ngono ndekne ra siap. Padahal dekne kok pengen sing mateni dekne mlebu. Makanya dia matur nuwun Gusti yang bunuh saya adalah orang yang enggak pernah sujud sehingga dia bisa beradu argumentasi dengan saya hanya karena pernah sujud. Paham tidak maksud? Betapa esensinya sujud. Tapi kita enggak kesuwen. Satu ambisi yang penting yang menang 0 sekian puas. Kue sujud bedino itu nikmat terbaik Anda di dunia ya sujud. Liane itu variasi dulu. Kita bernegara butuh presiden, butuh caleg, butuh ketua partai, macam-macam. Ketua partai apa wae sing ketangkep sing ora ketangkep itu variasi dok. Tapi kamu jangan pernah gantungkan negara ini pada itu. Negara ini pernah dijajah Belanda. Ya baik-baik saja karena diurusi pengen. Ya. Di CU Mojopahit ya baik-baik. Dulu ada PKI ya baik-baik saja. Saya ini mau ono pemuda milenial ya baik-baik saja. Paling banter cobaan anak pang ya baik-baik saja. Enteng ning arepe pengiran inadzalika ala wahi. Yes. Kowe ribet tak dhewe ora duwe iman. Apa al-mudabbir ar-rusak. Nek maca Asmaul Husna do nangis. Tapi jek iman mbek makhluk. Ayo saiki sing mudabbir Allah apa manusa? Allah. Allah. Ar-Razzaq Allah ta manusa? Wes bener iman. Wes yakin. Iya enggak kira jelas. Ini ruang tenan. Sehingga sahabat dulu tuh nak jenenge sujud itu luar biasa. Sehingga kenangannya istrinya Nabi terhadap Nabi itu apa? Angger bengi sholat. Aisyah bojone Nabi paling ayu. Dites. Iku Nabi nak sholat tahajud itu turu mlumah ning ngarepe kan. Iku Nabi tetap sholat. Sampai jari Aisyah saking mangkel turu malah. Iku nak Nabi sujud, sikilku tak ingker. Engko nak Nabi sujud apa nak Nabi ngadeg tak slonjorno. Itu bojo ayu ora ngarep tahajud yakin. Mulane bojomu elek maksudnya pangeran. Maksudnya pangeran ben apa? Lha saya elek kira. Anu wos. Nabi ku salat nganti sikile mlentok iku ning omahe Aisyah ta omahe Hafsah. Dulu Aisyah jaraki turu ning arep. Wis ora ngaras itu sujud tak jamin. Tapi kira Nabi ya pantes saya, kira Nabi ora wae. Tak baleni malih. Jadi kena cara berpikir gini. Manusa sing mbok kenal ning donya kabeh itu nanti gak nyafati kowe ning akhirat. Sing nyafati namung sujud sing ikhlas. Sehingga kalau dengan gitu kowe ngerti barang hak yang perlu dipertahankan ya. Nah, dari sujud ini kemudian kita berpikir milih presiden yang enggak ngalang-alangi sujud, milih menteri, milih. Lah itu enggak apa-apa kalau terusannya gitu. Oke, saya demi sujud memilih suasana kota Islam. Memilih suasana komunitas negara yang islami sehingga tidak melarang orang sujud. Oke, saya berteman orang kaya ben iso bangun masjid supaya yang sujud banyak. Saya bina pejabat supaya mengesahkan berdirinya masjid di kampung ini. Nah itu enggak apa-apa, tapi semua orientasinya sujud. Misalnya Anda hidup di Papua atau hidup di NTT. Kemudian kamu sering ke bupati non muslim tapi demi supaya diizinkan bikin apa? Masjid. Nah, itu tidak apa-apa. Tapi Allah tahu semua orientasinya sujud. Nah, ini yang dimaksud Nabi Ibrahim, Rabbana liyuqimus sholat. Ya Allah supaya mereka mau sholat. Faj'al afidatam minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat tamar. Enggak apa-apa ya Allah, yang penting demi sholat. Enggak apa-apa mereka punya uang. Enggak apa-apa mereka berkelimpahan hidup. Semua itu liyuqimus sholat supaya mau sholat. Itu enggak apa-apa tapi dibalik demi apa? Sujud. Mungkin saya ya kenal sama pejabat-pejabat. Tapi dengan pejabat kenal kiai maka berorientasi ibadah. Setidaknya tidak melarang ibadah. Ya. Nah, kalau semua ini berarti lillah. Wes sampean ngandel kula. Lah iku jenenge innamal a'malu binniyat. Semua itu terserah. Nabi direwangi perang koyok ngono ya supaya sujud gak dilarang. Lah rumang samu piye? Mane sampai Nabi itu mau Gusti, kalau pasukan ini kalah ndak akan lagi orang menyembah Engkau. Hubungannya yang Badar. Orang yang di repot. Sampai orang kiai sepun, masa saya kafir Quraisy.
Nah ini saya cerita saja. Lho kula tenan, kula nu sering jamu bojo kula. Nganti sakniki. Gara-gara saya itu terlalu hormat sama anak. Anak dimanja, sampean terlalu hormat. Saya bilang gitu. Aku ora ndarani ku anakku. Sok ben sing terusno sujudku ya anak-anak. Aku iso ben mati. Jadi aku delok anak iki penerus sujudku, penerus rumang sama aku delok anak kaya wong-wong. Sebenarnya aku wong rumah tangga. Bangun aku PKI halus. Nah aku wong kapitalistik, delok anak sebenarnya aku tuwa sing rumah iku anak. Sebenarnya aku nak tuwa sing rumah putu. Iku wong fasik yo mikire ngono. Lah kita gunane apa dadi wong alim nak utek kaya uteke wong fasik. Mestine delok anak iki sing terusno sujud, iki sing terusno kalimat tauhid, iki sing terusno tradisi mondokku. Mulane Nabi Ibrahim darani Abdul Anbiya mergo dekne iku urip muk cita-citane sitok wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang sing sukses dadekno kalimat thayyibah fi aqibi ing dalam anak turun. Dadi Ro Ismail Playon iki sing terusno tauhidku, Ro Ishak Playon. Ora kaya kowe, wae sing terusno pabrik. Sesuk ora anak Playon iki sing terusno goblok kuwi. Bareng anake goblok tenan, pinter dong kok persis. Dadi wong yo mikir, dadi kabeh donya rontatane terus. Lan ya Tuhan nafsul mut aina irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Dan ciri utama ubudiyah itu adalah nopo sujud. Mulane pertama surat Quran turun wasjud. Lah sampean nak takok carane sujud piye Gus? Karena tadi gampang saja, caranya sujud gampang saja. Sujud itu udah harus pas sholat seperti itu. Hati kita juga harus sujud. Otak kita juga harus sujud. Caranya adalah kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing gharur. Gharur itu banyak nipu. Itu tadi, misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya, saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dapat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi ra ono wong ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, tidak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik. Misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditari sama uang nggak mau. Nah, aku mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rohin, bocah kowe ra gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma pendukungnya akeh. Mergo padha batile ngono. Paham? Dengan uang bisa mendapat apa saja, ya buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa apa enggak? Enggak, yang solehah enggak mau. Paham ya? Tapi saya kan dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nah, di duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba. Apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya enggak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya uang rata-rata walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihi. Dunya rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya lha jajal misalnya. Wah, nah, saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus kowe setruk iso tetep duitmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus kowe bar kecelakaan. Terus impoten apa yo? Berarti yang benar kan kalimatnya gini. Punya uang apa saja, punya uang banyak, sehat, perempuannya mau, enggak sakit, enggak gempa, enggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu enggak kepakai gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek apa ra iso nak manusa. Kan gitu kan lumayan gelem. Kowe tak ajari waras kok ora di rumah. Lah iya kalau kalimat itu utuh, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Tak warai yo kan yo di duwe akeh ya terus yo. Wedokane gelem pas sampe kelon ra ono gempa, sehat. Sing wedok ya pas sapian, apa nek? Gak ono anak rangis. Gak ono tetep ceblok. Sarepe kelon tetep ceblok ya ra sido. Sebetulnya kalimatnya itu banyak. Lo coba. Misalnya kowe di bojo ayu pe kelon terus diceritani Jawa ini umurnya tinggal berapa? Apa tenggelam? Wah, ora sido. Kalau sering dimarani ngomong sing pesimis. Kok jare Jawa pe tenggelam. Lha kok jadi Jawa?
Nak tenggelam yo piye, nak ora yo piye. Aja ora tenggelam yo tetep mati, aneh wae. Ora ditauhid tak kok. Tak iman nona, tak syahadat nona tak kok. Memangnya ora tenggelam terus kowe gak mati. Rungono ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di duwe akeh iku kepenak. Nak ono oksigen, nak dunya gak gempa, nak Indonesia gak chaos. Misalnya duitmu akeh di Jakarta terus Indonesia chaos, apa ibu? Kerusuhan kayak kerusuhan lagi. Berarti nak ngomong bisa jadi uang banyak, terus ya keadaan apa? Aman, siap gempa, oksigen tersedia, kebutuhan pangan. Wah itu sing iso Allah toh, alhamdulillah. Jadi eleng-eleng ya, jadi kalau suwun sangat tauhid itu dilatih terus. Makanya Allah nak ngelingno manusa iku, kowe ndek kuping sing mbok krungu iku kok sapa? Kowe duwe mripat sing mbok delok iku kok sampai Allah ngelingkan satu persatu. Ailahum ma'allah, apa ada Tuhan yang berperan? Aman khalaqas samawati wal ardo, siapa sih yang menyediakan langit dan coba misalnya uang banyak, terus bumi dijupuk oleh pangeran. Fa idza hiya tamu, terus bumi mengalami likuifaksi kayak nego di Sulawesi mau apa? Dan Allah mengingatkan terus. Aamintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamu. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Wong bumi itu sifat Allah wal ardi dzatis sadq. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sadq. Bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngintikan ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Potensi bumi memang melumet. Tamur maknanya melumet. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok. Contohnya sak Jawa ora tuntas. Itu pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, dong. Allah ingatkan, ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ambek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji. Iso tangi, matur nuwun cek iso tangi. Iso ibojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Sak nganti ngamuk tangga seputih Gusti. Itu kudu syukur. Nak bojomu njaluk duwe ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tangga. Isine koyo apa nak njaluk? Ngamuk kowe matur nuwun, nak ngamuk tangga isin koyo apa? Berarti mestinya bojomu ngamuk pinter terusno. Lha kok iso pinter Mas? Lah iya ngamuk tepat sasaran. Dan omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno. Iku bener ngamukmu. Wong di bojo pinter kok ngeluh. Paham, rungokno tenang. Jadi zatun itu cara bahasa Arab, zatis sod bumi itu potensinya memang. Terus tamur, iso melumer, memang is didesain gitu. Coba bahwa bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat Al-Baqarah, amin tuman fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Dielengno terus. Air yang tiap hari kita minum, Allah ngelengno. Qul ara'aytum min asbaha ma'ukum ghaurun famay ya'tikum bima imma'in. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah, saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Terus air itu kemudian hilang, tertelan bumi. Faida apa? Terus famay ya'tikum bima imma'in. Lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali-kali. Nah, tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Ya wis akhirnya sedunia ini ngendikane pangeran, nak aku ora disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum. Urusan dunia tak pasrahno kowe. Akhirnya wong kangelan, mergo urusan ora diurusi Allah, tapi diurusi diri apa? Sendiri. Akhirnya wong gawe rumus. Pendidikan dia rumus, tiap ganti menteri ganti rumus. Presiden dia rumus, ganti presiden yo ganti. Perlu siji apa itu KTP gue ger. Lah misalnya bener sing kertu telu, sedurunge ana kertu telu ya wong wis mangan. Sing bener kertu siji sedurunge iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kertu iku. Jare wong sing wis makmur, kowe rong presiden aku wis sugih. Jare sing melarat. Ya tetep melarat. Akhirnya, oh tetep apa sing ngatur dhewe apa. Tapi tetep aja golput ya maksud kula tetep. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benar. Lah nek tauhid wis bener, kamu milih sesuai sing diperintahno Allah, ya sesuai nurani masing-masing.
Yang penting ora sesuai order masing-masing. Ane guyonan Gus Dur paling masyhur. Gus Dur guyon paling masyhur. Dulu ulama itu ngendikan al-hukmu yaduru ma'illatihi. Hukum itu berputar sesuai alasan. Sekarang al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur dengan antar kiai itu. Al-hukmu yaduru ma'a illatihi, itu yang benar, Pak. Tapi sekarang al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Sekarang opae kira terus wani kira. Itu musibah kena sono al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Dieling-eling. Jadi kalau teng putih-putih kampanye. Lah tentang la ilaha illallah ki ngoten. Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ono. Wong tuwa ya ora ono, anak ya ora ono. Sing ono namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lil. Ki ngandalo kanca ora ono. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul marhumin akhi wa ummihi wa sahibatihi wa bani likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu. Kita hanya kembali ke lah nak kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa itu sapa? Ketika itu tidak siapa? Itu harus dilatih terus sampai Anda ikhlas. Dan ada ikhlas itu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas itu selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya swidak tahun kok tahu ikhlas pisan tok wis cukup. Tapi yo angel ra karuan. Lah carane ikhlas piye tak warai lali wis ngandel. Lali ku ya lali. Kok ikhlas. Ini masyhur, bapak sering cerita. Biyen guyonane mung bapak kula, mbah kula njenengan keluarga lah. Mbah Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah. Ketemu kancane. Ya kanca nak utang jangkar, "Sum, gayamu jog santrimu akeh wiridan. Isin to mbek santrimu nak bersalam langsung mlayu mergo santrimu akeh." Iya pertama isin, suwe-suwe lali. Lah pas lali iku aku ikhlas. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan isin, itu santri akeh kok langsung melayu. Kedua yang mungkin izin, sesuai kan lali. Pas lali itu ikhlas. Kayak ngaji ini kan pertama ngaji, sesuai kan lali. Pokoknya anggar waya ngaji juga kitab berangkat. Pertama kan kan, sama akan perhitungan. Itu orang ikhlas. Nah lali itu ikhlas. Mau mana paham tambah ikhlas. Kan gak dikarep tuh. Jadi utama ikhlas juga duit. Jadi eling-eling ya, jadi barang batil itu ora tau wujud. Kayak loro tambah loro 15 itu gak tau wujud. Yesus pangeran ora tau wujud, Lata Uzza pangeran ora tau. Jadi wis dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batil wa ma yu'id. Jadi barang batil ora tau wujud. Maknane nek sing nganggep wujud akeh, tapi hakikate gak tau. Paham ya? Jadi kalau 1 tambah 1 kok 12 itu tidak pernah wujud. Lah sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyaman. Lah mulane nek ana salah dawuh Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, mesti Nabi tentu gak akan salah. Artinya ngene, nek ana salah ya salahe wonge, wong barang ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya? Ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ono, misale cah cilik. Gara matematika salah. 1 tambah 1 ditulis 8 utawa ngedan ditulis 18 malah. Paham ya? Jadi artinya ngene barang salah ora wujud, tapi wong salah ku pirang. Tapi nak barang ya tetep ora wujud. Paham ya? Jelas ya? Jadi kok coba aku, tapi wong kafir kan kathah, Gus. Lah iku wonge, nak kekafiran itu ndak ada legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan. Legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan itu nggak pernah ada. Statusnya matahari selawase lalat tetap tapi yang menuhankan ada. Kayak 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis apa? Wong edan nulis 18. Paham ya? Jadi eling-eling nak barang batil tetap ra ono. Mulane istilah apa? Ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Mulane disebut lam yabqa lahu atharun. Tidak ada bekasnya sama sekali karena hakikatnya tidak wujud. Jadi disebut wadallah anhuma kanu yaftarun. Akan hilang semua apa yang pernah mereka bayangkan. Karena tidak wujud. Mulane kula suwun lah, pokoke nak sujud itu sing tenanan. Senajan to kula nu jarang salat sunat. Maksudnya tidak sebanyak sampean. Tapi kalau sujud itu tak nikmati tenang. Karena itu pasti jadi kenangan terbaik Anda hidup di dunia.
Kenangan Anda hidup di dunia terbaik adalah kamu pernah apa? Sujud. Sujud itu tak jamin. Gak mungkin kan kenangan terbaik nggak ada BPKB. Sebenarnya itu BPKB, syutingan itu BPKB. Marani pejabat proposal, orang melarat daftar melarat, orang melarat daftar BPJS, orang melarat nyimpen kartu telu. Ini kenangan opo? Bentar kau pangeran itu kartu telu gue pocong. Rawon pertanyaan itu rawon. Yo ning donya tahu sujud. Karena kita tahu sujud pisan lah, sementing sah. Maksudnya kowe kan salat fardu wis bedino, tapi gak mesti sujud tem iku napa? Ikhlas. Pokoke terus latih terus wis ora lali. Nek dadi imam sing rawan ra ikhlas, mergo penampilan. Napa? Dadi makmum ora rasa mergo gremeng. Dadi biasanya masalah iku imam jaga penampilan. Ajane ape ora sujud suwi bareng imam terus disuwe-suwe. Wis masalah. Makmum probleme gremeng. Wah semane jebule suwi. Bareng makmum sing lagi khusuk imamnya cepet. Gak kemani dah. Makmum yo kacau gayane nompo tapi kurang ajar juga ini. Sing lagi seneng khusuk, nah imamnya kesusu kan mangkel. Sing lagi seneng cepet, nah imamnya khusuk mangkel. Jadi ora sinkron asline imam mbek makmum iki. Mulane jamaah iku muga-muga nek iso ana 40 ben ana waline sitok. Lha iki wali iki sing nyafaati salat ing pidul-pidul iki. Wali-wali. Kok disepuro kabeh. Kok pangeran nak mirsani kekasih iku dikatutno wong pinggir-pinggire dikatutno. Ajane diengali sitok tok. Jadi ibarat sak bis ana waline pangeran sitok. Misale ibarate bis iku ape kecelakaan pangeran kekasih kuning kono. Nah kecelakaan nak melok. Padha salat iki sak musala bedukan iki salate ra ketemu tapi ana sitok kekasih pangeran. Sak iki rombongan iki kira ditampa Pak. Sing bidol-bidol iku melok ditampa. Nah iku alasan Imam Syafi'i kenapa Jumatan kon wong 40. Jadi kalau sekumpulan orang 40 itu pasti ada walinya satu. Kira usah takok sing ndi sing elek biasanya. Kena mau takok. Ya wali rata-rata ganteng gak sembrono. Kalau kita takok mosok ku syarat wali ganteng barang malah darane elek ra trimo, darane ganteng ra trimo. Lah ngono iku ora bakal wali, takokan ngono iku wis bukti ra wali. Mergo wong brengkel, apa? Wali sing piye? Ya biasane sing elek. Gak trimo mosok wali ya sing ganteng mosok syaratnya. Bon kula terus nggih. Pokoke kula suwun sanget. Jadi yakinlah bahwa barang satu sing abadi. Mulane Nabi Ibrahim ketika njaluk wong Mekah nuti dhuwit, iku dimulai Robbana liyuqimus supaya gelem salat jenengan paringi rezeki. Supaya semua ini orientasinya demi salat. Enggak apa-apa kita cari uang enggak apa-apa. Kita berpolitik enggak apa-apa. Misalnya orang Islam berpolitik di Indonesia supaya Islam mayoritas di parlemen. Kalau parlemen orientasinya bangun masjid, lembaga-lembaga pendidikan enggak apa-apa. Tapi yang penting berangkatnya dari semangat napa ibadah. Lalu dimulai Robbana liyuqimus sholat supaya semua ini demi sholat. Nah setelah demi sholat enggak apa-apa faj'al afidata minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas. Monggo terus nang. Walau tarom pomo ningali sira ya Muhammad wa Muhammad itfazi unalikane padha kaget sapa ngakeh. Indal ba'ti nalikane ketangi sangka kubur. Pas iku laro eta tine ningali sira amron ing perkara adiman kan gedhe. Pas bangkit sangka kubur pasti kamu lihat sesuatu yang dahsyat. Nah pas iku fala fauta mongko ora ana pot iku maujud lahum kedhe wong akeh minatang kita. Manane ora pot udah bisa lolos dari cengkraman saya kata Allah. La yufawitu tegese ora iso lolos sapa ngakeh nak ing kita. Wa ukhidu lan den tangkep sapa ngakeh min makanin sing panggonan koridor ingkang parek ae kubur tegese sangka kuburan. Pasiku wa qalu lan ngucap sapa ngakeh amanna iman kita bi lan Muhammad itu Muhammadin awil Quran itu Quran. Tapi wa analan hale kaya apa lahum kedhe ngakeh atana wusu utawi nggon bali untuk iman bilwawi wa bil hamzati badalah hale dadi ngetewawi. Ai tanawul iman tegese untuk iman. Sayang pasiku wis ra iso iman, maksudnya imane wis ra ditampa. Min makanin sing panggonan baidin kang adoan mahali sing panggonan iman. Idum krana utawa wong akeh fil akhirati dalam akhirat wa mahalluhu halate panggonan iman iku adunya ing dalam dunya. Mulane kula nu yakin mun nang jenengan ngandel kula. Kula nu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Kanjeng Nabi ku pancen nabi tenan. Buktine nak muji sujud itu masyaallah. Karena Nabi pirsa sing hakikat wujud status kita ila yaumil qiyamah ya sujud iki. Mulane Nabi nek sifati sujud tadi apa? Hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma.
Bahkan Nabi nak ngendikan sujud, masya Allah luar biasa. Ono sahabat selawase derek Kanjeng Nabi. Bareng suatu saat Nabi kan wonge apian. Congke jo opah opo ngke derek aku wis suwi. Sahabat itu ya rada kacau, tapi kacau soleh. Entos sirin, kula pikir-pikir riyen Nabi. Dadi ampun kan jawab sakniki. Mulai bar telung dina matur. Iku Kanjeng Nabi. Nyuwun dadi kancane jenengan teng suwarga. Tapi ya rada kaget nyongkone nganti wedhus ta apa nek dhewe. As'aluka murafaqataka fil jannah. Saya minta nemani engkau di swarga. Nabi rada takok. Kowe diwarai wong apa karepmu dhewe? Niku Kanjeng Nabi. Kula pikir, donya niku mesti entek. Kula misale dadi gubernur atau pangkat ya entek. Untuk apa entek? Sing abadi niku ngancani jenengan teng swarga. Apa kata Nabi? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya ana aku bantu kowe dhewe kudu hati-hatian sujud. Ku Kanjeng Nabi, wong paling disayang pangeran iku nek ana wong njaluk swarga kon bantu sujud. Kowe trimo kiai yo oke. Sembrono. Yo mbahmu. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ana wong njuk mlebu swarga kowe kon fa inni ala nafsika bikasrotis sujud. Yo aku bantu. Aku bantu, aku iso nyafati kowe bantu, yaiku kowe kudu dhewe ngekeh-ngekehno sujud. Ya kayak kiai takoki ngono mah. Nggih. Nggih mbahmu dhewe ora jelas malah ape. Lan ana ngono wae tak warai. Yes padha do ngekeh-ngekehno sujud. Jebule dhewe ora akeh sujude padha dhewe. Wis ora usah jawab. Ngene nek ana takok ngono jawab. Cerita iku ya ana zaman Nabi lah, jawabe Nabi ngene, iku fair. Dadi aja jawab langsung nggih. Cerita iku ana zaman jawaban. Lah berarti Nabi dijawab ngene. Tapi aku nak ngancani kowe ya ora jelas. Engko nang kowe ning neraka malah yo kanthi neraka malah. Jadi Nabi saking senenge sujud terus meneh ada cerita hadis lagi. Ketika Nabi cerita orang-orang disiksa di neraka, ini hadis sahih. Ketika Nabi, engko nambah takono, citasnya Albani apa belum sempurna. Nanya uang. Mau sampai tahqiqan wis ora cocok. Lah Imam Tirmidzi ku alim-alime wong saiki mahasiswa-mahasiswa saya itu. Wah, ada hadis kok sahih Albani Tirmidzi kok butuh. Wah ya. Wah. Imam Tirmidzi ku salim mujtahid. Albani lagi lahir wingi. Hadis Tirmidzi butuh legalitas. Allah karim Allah. Kumpul sepuro wong ngene. Yo kowe barang iku sing. Yo ya. Wah, Imam Tirmidzi yakin, rohnya gak tenang. Era Imam Tirmidzi, Imam Kitab Bukhari kabeh itu diselesaikan ilmu jarhi wa ta'dil. Itu finalnya yang era Ibnu Hajar al-Asqalani. Ini kitab Lisanul Mizan. Saya orang beron hadis ini jadi golek ini disahihkan Albani apa enggak? Albani juga gue ilmunya ya udah. Ini bodoh wong saiki ini lah. Maksudnya apa? Gue sing ngene-ngene gitu. Ya ora ono saingane gue. Lah wong ikhlas gak butuh saingan. Jadi kalau baleni malih. Kalau mau nerangno napa sing masalah napa sahih napa Tirmidzi. Jadi orang-orang yang kita ini yang kita alami sekarang. Neng hadis sahih kados Imam Bukhari iku nyeritakno. Wong mukmin sing mlebu neraka iku kabeh diompo kecuali mau dias sujud. Terus Nabi dawuh walam takulin nar atharos sujud. Di semua teks hadis sahih ada redaksi walam takulin nar atharos sujud, dan neraka tidak berani membakar bekas-bekas sujud. Bekas sujud itu raro, mulane itu sono bathuk dicap ben ono bekas sujud itu raro. Pokoke teke hadis ngono ki ora usah sensitif. Berarti butuh bekas, guys. Nah ngono tak bikin bekas. Cangkemmu ya ora ngono. Senengane kok takok sing ora-ora, senengane ngajak tukaran. Mesti ngajak tukaran senengane ono sing tersangka, ono sing enggak tersangka. Ora usah ngono iku jenenge ra ikhlas, ngaji ini ora ikhlas. Sing tersinggung ya padha ra ikhlas diulang kok malah tersinggung. Allah piyambak sing pirsa, pokoke Allah dawuh simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sampeyan malaikat ku niteni wong apik ora iku didelok. Ana asari sujud ta ora. Lah terus asar sujud ana sing maknani bathuke ireng misale. Ana sing maknani asar sujud ora ngono iku. Sampeyan ning akhirat ku ana nur sing dadi ekspresi tau sujud teng padha ora roe. Terus ana sing naksekno
Asari sujud itu maknanya nak bar sujud terbukti orang maksiat itu berarti sujudnya tumawa. Nak bar iku tetap korupsi, tetap maksiat berarti sujudnya ora ono gunane. Mergo sujud itu tanda adil fahsyai. Iku ya ono ulama sing muni ngono. Padha ora roe kok debat. Tak waraine sitok-sitok. Ayo, pokoknya pangeran dawuh sampeyan sing ra kena siksa iku bekase. Ayo saiki. Misalnya ada orang tak bilangin, rungokno ya kan. Tak warai carane ilmu lughat. Dia sekarang sudah tidak minta-minta lagi. Akibat punya kartu 3. Terus sing sitok muni kartu apa? OCO-ne apa? Apa? Iki balane itu. Apa? Apa? Oke, ada iso. Wes tak warai, wis wong donya lak ibu nek kowe tenanan dol. Ndak kan kalimatnya tak warai ilmu lughat. Asari sujud, bekas-bekas sujud atau efek sujud, akibat sujud. Tentu sujud ini di sholat ya. Ya sujud itu maknanya sholat. Ojo kok terus kowe sujud tok ora usah sholat cangkem. Mergo sholat itu wis bahasa resmine jen sujud. Ngono kok takono. Ngaji jalalan ngalor ngidul ngono kok terang. Rumakno ya. Fauzi sekarang tidak minta-minta orang karena sudah dijamin oleh Mertobun ya. Apa? Oke. Nah contoh itu mesti terjadi sih. Contoh sing gampang ya. Fauzi sekarang nggak minta-minta uang karena sudah dikasih bapaknya uang 1 miliar. Itu maknanya akar itu apa? Akibat apa bentuk fisik? Akibat. Sama sekarang, Zaid saiki ora maksiat, mergo akibat salate ketuk, akibat salate ditampa. Mesti akibat salat ditampa iku tanda anil fahsyai. Iso wae maknane asari sujud ngene iku ora kok bathuk ireng ngono Mas, paham? Jadi asar iku ora kudu bentuk fisik. Paham? Saiki Mustofa itu wis ceria. Lah kenapa kok ceria? Bar entuk warisan. Itu fisik apa enggak? Enggak fisik. Nah sehingga asari sujud yang ngono. Jadi ketika nanti di akhirat, iku asari sujud itu ketok. Yaiku nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Nurnya itu kelihatan. Oh berarti ning donya tahu sujud. Ning donya bukti sujude ditampa duwe bukti ora seneng mak. Lah tapi misalnya berarti ora kudu bathuk ireng. Ya iku ya bukti sujud tapi fisik. Napa? Fisik. Tapi apa fisiknya ku mlebu ayat iku wallahu a'lam. Sing mesti sing mlebu ayat iku ya inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi asari sujud paling gampang adalah mengekang dari maksiat. Maksiat kelas-kelasan Mus, misalnya biasa zina ora zina. Biasa zina kok terus mau delok perapatan ya bagus. Perkembangannya luar biasa. Biasa ngegeng ning perapatan kok ndeloke mau pendak tepaan meskipun nek mati ya lumayan luar biasa. Iku bahasa Arabe ya asar. Nggih bahasa Arabe ngono iku nggih jenenge asar. Lah terus wong-wong maknane asar iku bekas fisik. Ya ora mungkin agama kok mau kaitane karo apa? Fisik. Agama iku kaitane adalah perilaku nyata. Napa? Perilaku nyata. Mulane masyhur ana wong biasa maling ketika tobat ning ngarepe Kanjeng Nabi mengutus ya dong kowe sing ngekeh-ngekehno salat. Terus sahabat ana sing protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tidak melarang dia supaya tidak nyopet lagi, tidak maling lagi? Padahal dosanya dia sering nyopet, sering maling." Jawab Nabi ku unik. Sayanhahu ma yaqul. Engko anggere sering salat tak mari-mari dhewe. Maksudnya salat sing bener-bener salat sing tidak jungkir balik tok. Paham? Ini penting saya utarakan. Lah ngono iku jenenge apa? Bahasa Arab. Disebut wanak sudu maqaddamu wa asar. Manusia yang ditulis itu bukan amalnya saja, tapi efek dari amal itu. Jadi misalnya kalau kula seneng ibadah, terus Hasan anak kula seneng ibadah, Tasbihah seneng ibadah, itu efek dari bapaknya soleh anaknya soleh, bapaknya mondok anaknya mondok, bapaknya ngaji jalalain anaknya ngaji. Itu juga ikut disebut atas. Orang kok asar itu bapaknya baduke ireng terus anaknya direng. Iku ora ngono iku asar itu. Iku fisik. Jadi jenenge asar tenan napa? Perilaku sing ditiru dari leluhurnya dan kemudian nitis ning anak putu iku jenenge napa? Asar. Jadi asar itu maknanya apa?
Syukur-syukur misalnya yo bathuke ngecap yo ora tau maksiat, sikile ngapal apa nah sing kira-kira ngecap lho, bathuk apa meneh. Tak. Jenggol ya. Padha apal. Terus apa meneh? Kemiri. Wis ngecap ya. Lah jare kancaku kurang ajar. Oh iku sing ngecap sajadah murah iku. Cangkemmu. Nah sajadah larang angel ngecap. Perkarane empuk. Malah sembrono meneh gitu. Tapi apapun itu sekian makna itu mungkin. Ngecap fisik ya mungkin. Cara kula lah ya tetep bangga. Ana wong ngecap baduke dengkule bangga. Paling enggak kena nggo niteni iki sering. Jadi Bapak Mustafa ini ora jelas. Iki sering opo? Ora jelas. Ini di jenggot kan lumayan maksudnya di status. Bukan ora jelas tapi lemu. Berarti gampang syukur. Masih banyak lah kita kalau masuk. Pokoke nek orang mukmin lemu anggap ae gampang. Oh, nak sing guru anggap ae wiki atau ke barang haram, pokoke kusnuta. Jadi urip sing kusnuta. Paham nggih? Nek ana turu berarti tawakale dhuwur. Ngerti nek donya diatur pangeran dadi ra melok atur. Wis ngono ae, pokoke mukmin kabeh berarti husnudzon, napa? Keliru ora Allah husnudzon. Sementing husnudzon itu ibadah, napa? Dieling-eling ya, pokoke kula suwun. Kenangan kula mbek jenengan sing penting sampean urip ku tau sujud sing tenanan. Empun. Pisan lah, maksudnya pisan lah di semua sholat kita mungkin kita tidak pernah tenanan, tapi pernah sekali saja. Sujud. Sampai orang ulama itu takok pangeran, Gusti apa di surga itu nanti saya boleh sholat? Kenapa tanya demikian? Saya bayangkan itu swarga ora ono nikmati nek ora oleh sholat. Mergo dekne misale wis sering jimak bojone, sering mangane, nanti tidak pernah punya kenikmatan senikmat sholat, senikmat sujud. Itu maksudnya kanjeng Nabi wa qurratu aini sholat. Nyamannya diri saya itu kalau sholat. Coba sholat kok tidak nyaman gimana? Kita ini hidup karena Allah, diciptakan Allah. Kemudian kita dibikin satu sistem yang semuanya rindu sama penciptanya. Sampai disebut innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebenarnya fisik kita semuanya itu rindu sama Allah. Kok tidak rindu gimana? Kita ini pasti mencari-cari siapa yang bikin kita. Kita asal-usulnya gimana? Pasti fisik kita mencari-cari. Sebab itu kalau sujud, coba sama delok sujudnya kanjeng Nabi. Ini sujud itu kan mau apal subhana rabbiyal a'la wa bihamdi itu dibaleni ping 3 kan ngono tok. Tapi ya sampai itu, sampai. Itu luar biasa, wis maju. Nabi itu sekali sujud selain baca doa tadi sing mbok apali iku. Ya Nabi mujudé apal langsung mari kanjeng Nabi kok. Itu spontan tuh Nabi ngendikan gini, sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa adni wa asbi wa sya'ri wa dami. Itu gak barbar. Sampai sahabat sing riwayatnya bolak-balik gara-gara saking panjangnya kalimatnya Nabi. Terakhir itu wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, sujud kepada Engkau. Mukhi sumsum. Nak wajah karuan, wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi sumsum wa asbi wa dami wa sya'ri. Wa mastaqallat bihi qadami. Lah kenapa rambut dikatakan sujud? Misalnya ke rambutan kepengen ireng. Ketika Allah ngersakno putih yang ngerti-ngerti putih. Mripatem kepengen cerah, nyatane wae bawur ya bawur. Karena mata juga tunduk terhadap perintahnya. Lah artis kepene aju terus, tapi fisiknya tunduk sama Allah. Akhirnya ya tua ya elek. Kue gaya akhirnya ya elek tua. Tubuh kita ini sebetulnya sudah tunduk sama Allah semua. Dikongkon tua ya tua. Iku jenenge ikhtiya tau'an au kak. Nah, ketika tubuh kita tahu pada akhirnya tunduk ning kersane Allah sing ra kepen tuwa-tuwa, sing kepen rambute ra putih-putih, sing kepen untune utuh tetep coplok. Tubuh kita ini semuanya sudah tunduk ning gone kersane Allah. Mumpung urung wis menisan diomongno. Gusti sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa adni wa sya'ri wa dami wa mastaqallat bihi qadami. Nah, kalau sudah begitu berarti sak awak wis sujud. Nah tentu nah orang punya pikiran seperti itu apa maksiat kok nganggep nikmat itu malah janggal. Maksiat itu nikmate ning ndi? Orang dalam keadaan takut sama Allah seperti itu. Bayangno nikmate wong wedok ora ono. Bayangno nikmate maksiat ora ono. Soal kok kumat meneh mengko iki pas waras iki kan. Ngam kok takok. Kowe lho nak pas waras sujud ngene iku, tahu gak bayangkan ada kenikmatan di atas itu? Pas waras ya. Meskipun aku yakin mau 2 menit. Artinya pas itu kan kowe ya nikmat. Banyak kan orang istighfar di tengah malam nangis. Nangis tapi hatinya lega. Andai kan itu diukur kebahagiaannya. Ambek bahagia zaman pacaran, bahagia mana coba? Orang-orang yang nangis tengah malam. Kira-kira saja, andai kan bisa ditimbang.
bahagia ketika nangis nyesali itu enak, pinternya pengiran. Maksiat misalnya pacaran itu kan nikmat, tapi lebih nikmat yang tobat yang menangisi maksiat. Artinya apa? Jangan kira taat itu tidak nikmat, paham? Jangan kira taat itu nikmat sekali. Akhirnya nangis rong jam. Tapi yang kok kumate meneh, orang mati kan kumate meneh. Cuma saya pastikan bahwa taat itu ya nikmat, maksudnya penting kan nanti jahit taat itu juga. Ya itu kalau kamu latih terus, lama-lama kamu penikmat taat. Lah kalau sudah menikmati taat, lama-lama kamu tidak menikmati lagi maksiat. Nah itu nek isma qome ngono iku mlebu ayat kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Rahmatul ya Allah, rahmate wanane mok berhubung wis seneng ambek rahmat sing halal, akhirnya ora terlintas barang halal. Nek mlebu iku wis berarti wis ana athare berarti asar kira-kira fisik apa perilaku? Aku ora malah ngomong di situ, di sini. Kowe dhewe ngecap ngono sih. Tapi ora jelas sih. Ya sampeyan ae cocokan ta. Ning swarga ketemu aku ya. Berarti ya sujude ditampa. Kenara ketemu aku coba anggap ning neraka beda kelas, Bro. Nah aku sebalik pangeran ora ketemu kowe, mergo bosen ning dunya ketemu. Nah jadi kancaku lebih kurang ajar. Gus nak taat kudu tenang. Kenapa? Engko mari swargane ora Kanjeng Nabi. Lha piye? Sungkan Gus kan. Kowe ngopi sungkan apa ngeloni bojo sungkan. Sing biasa wae. Kok ning swarga ora aku dadi gak sungkan. Kurang ajar. Yo ojo sak ngisore Nabi pas engko jawur Mbah mun sungkan. Dadi aku di kanca aku digerakan taat biasa-biasa. Jadi alasannya itu ben swargane yo biasa. Jadi misalnya Rokin ya benar Mustafa itu, sungkan lah orang. Enggak nak sowan Nabi ya sowannya kadang-kadang, tapi kok juga awor. Mereka nak awor apa? Sungkan aku ngawur. Mustafa Rokin agak iso dangak-dangak. Ini nunggu, pingin aku katuan seprapat, pinggir widadari wayu-wayu, ngeren ya. Kok mikir sawangannya kok toate susuk. Lah misalnya toat tempas jebule kurangan rokok. Sono itu. Ya wae eling-eling ya innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Maksudnya ngoten kula nate maca kitab karanganipun Izzuddin bin Abdissalam. Carane ngoten, kenapa sholat itu bisa mencegah dari mungkar? Piye-piye wong nglakoni barang mungkar tuh karena cari kenek. Ya, wong nganti dugem nyari kenek. Sementara wong soleh-soleh wis menikmati ketoa, latih terus sampai taat menjadi kenikmatan. Kalau taat sudah jadi kenikmatan berarti kamu tidak butuh nikmat sing liwat jalur maksiat. Itu sing dimaksud Nabi wa qurratu aini bis-shalah. Uripku ayemu nak wis ini ku carane ngoten. Soal kita pernah maksiat yo kudune pernah wae ojo kebutuhan. Maksiat yo mau pernah ae nggo syarat dadi manungsa. Kok dadi apa? Kebutuhan setan amah. Paham? Paling gak yo kancane pleke. Dilatih mon nang gampang, mon latih terus. Nyatane sampean zaman akhir cek ngaji gak kondang terus. Zaman gini wong lagi dudugem nggo jalalan ngalor. Jos tenan apa? Bariku dimutolaah gak paham ditutup wis gak masalah. Gak masalah terus. Ditakok ora kancane iki mau manani piye mu jare Gus Bapak yo lali wis gak masalah. Yang pangeran wis seneng wis. Pira-pira diskusine tentang jalan. Dibang daftar warung kopi sing ayunti kan ya apik iku. Lumayan di zaman akhir no. Zaman akhir. Cara niku kula mengenang tenan dawuh Izzuddin bin Abdissalam ya. Jadi dimulai ninggal maksiat adalah maksiat itu cari kesenangan. Sementara wong soleh wis seneng ambek ketaatan. Dan senengnya wong soleh yang ketaatan itu mendapat nikmat jauh di atas nikmatnya orang yang sedang maksiat. Itu kalau dilatih terus, insya Allah kamu sudah sangat cukup dengan kenikmatan dalam melakukan ketaatan. Disebut apa? Wa qurratu aini bis-shalah. Waqat kafarulan teman-teman ngafiri sapa ngakeh bi iklan hak min qablu yang sedurunge iki dunya ing dalam dunya. Wa yakdifuna lan padha membuang sapa ngakeh yarmuna tegese buang sapa ngakeh diluwi bi ing barang sing hak min makanin sing panggonan baidin kang atur. Maksudnya orang-orang itu di akhirat banyak membuang barang hak. Gaib di sini itu bisa gaib barang hak, maksudnya barang hak sing enggak dilihat, enggak diimani. Misalnya zaman ning dunya orang percaya anane swarga mergo gak ketok. Tapi nanti kok getun. Pada akhirnya yang dikatakan Allah itu yang nyata.
Sing dikatakan nafsunya hanya khayal, padahal barang hak sing nyata itu ya sing didhawuhna Allah. Mulane di antara wiridane Kanjeng Nabi sebut innal jannata haq wan naru napa? Hak. Mulane mudin anake mati kan wal jannatu haq wan naru napa? Hak. Sementara yang khayal manusia tidak hak. Padahal sing hak yang abadi. Bimati seperwara hoba kang kok apa ma hoba kang dadi kok apa ilmu nggih. Alaihi napa ilmu? Alaihi napa ilmu? Ilmu. Bimati seperkara hoba kang dadi kok apa ilmu ngerteni ma'dum saking wong akeh ibatan kelawan kok ibatan kang adoh. Suka singgo sekirane komentar sapa ngakeh nabi dalam nabi sahir. Nabi dikomentari tukang sihir, syair, tukang sihir, kahin, tukang mudukun. Wafil kahin, dukun. Wafil Qur'ani lan mereka komentar Quran sihrun, te Quran itu dianggap sihir. Sihrun, itu jadi sihir, kahanatun, perdukunan. Mereka itu orang-orang yang menuduh kebenaran dengan tuduhan yang sangat jauh dari kenyataan. Pasti orang-orang kafir sing ora bener. Wa khilalan tinalang-alangi apa bena gumantaran wong akeh wa bena mang. Lan antarané perkara istahuna kang seneng sapa ngakeh menal iman sang iman buri teksin ketampane iman kama fuila kaya oleh den lakoni apa fi asyaim lan padan-padane akeh asbahin teksin padan akeh fi kufri dan kekafiran. Saat orang-orang kafir di akhirat mereka sangat merindukan iman dan mereka sangat merindukan imannya diterima. Tapi ketika itu sudah enggak ada penerimaan iman wa khila bainahum wa baina ma yasahun karena masa iman sudah selesai. Mengkop lu sang istrinya peristiwa itu atau mengkop lim sebelumnya generasinya kafir Mekah. Indah musatan memang ngakeh kanu ana sapa ngakeh fisak ning dalam kemamangan uripin kang ndadekno mamang ning wong liya. Sampe nak kepen iman pun anut kula. Carane ngaten, misale sumben wong mati mosok iso tangi meneh. Kita ini sepakat kita wujud sekarang. Iku nak nuruti mokhal ya mokhal karena kita wujud sekarang dari sesuatu sing mani sangka Nabi Adam. Nabi Adam sangka lemah. Lah kowe kok eskal wong tangi kok lemah. Lah manusa saiki kabeh kondi kan ya sangka napa? Kalau eskal nanti kita jadi manusia lagi harusnya kamu eskal dengan wujud yang sekarang karena wujud yang sekarang juga hakikatnya dari napa tanah. Lah wujud saiki kowe ra eskal kok wujud somben. Eskal. Mau alasannya wujud saiki nyata, wujud somben enggak mesti. Lu sing nentukan nyata ndak nyata itu ndak kamu itu tidak penentu dunia. Kok melok cangkeman ora melok gawe kok melok nentok. Kowe muni ra nyata nek Allah menyatakan mau apa? Kan tetap menjadi nyata. Paham nggih? Lha iku mojo geman. Mulane iman itu harus dengan ilmu. Mulane kula imane wong alim mesti iman sing ainul yakin hakul. Yakin kan tadi wujud yang sekarang itu kalau kamu percayain kudune ya wujud sing gak nyata. Wong kita sangka Adam itu nyatane iso wujud wae. Ana sing diutang BPKB, ana sing mlebu OTT macam-macam. Ana sing geger, ana sing ngayal tok. Saurip-uripe ngayal tok. Ana sing macam-macam. Wujud yang sekarang itu tidak kalah mengiskalkannya ketimbang wujud nanti. Wujud yang sekarang miliatan orang itu dari maninya satu orang, yaitu sinten Nabi dan Adam diciptakan dari tanah. Tapi bareng kita dikandani sampeyan wong mati tangi meneh iskal. Bagaimana mungkin tanah jadi manusia? Dari masa wujud sing saiki kok apa? Kan ya dari itu caranya iman dilatih terus dengan ilmu sampai family. Iya. Nah, familiar berarti mukmin sejati. Harus dilatih bil ilmi. Mulane iman itu ngendikane Allah fa'lam annahu la ilaha. Dari kata fa'lam iman itu dengan ora kok jumlah la ilaha illallah dilafadzkan berapa kali. Urusane wong toreko paham nggih. Nah urusane ulama iku pokoke la ilaha illallah iku fa'lam dengan ilmu. Itu tadi diutak-utak nganti bener-bener jadi apa? Ilmu. Innahum sa'tan mengake kanon sapa ngake fisakin dalam kemamangan uripin kang mamangno. Mugi entek jeneng iku ana sira ibadah ing dalam kemamangan dadi ngake sima ing dalam perkara aman ing maksud ngake bi iklan ma alane dalem saiki. Tapi walam ya takidu nih. Lam ya tadu lan ora padha biasakno sapa ngake wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.